ขึ้นมาบนหรือเปล่า ดึงมา ดึงไหวไหมดึงมันไหวปะหัวมันอยู่ไหนดูหัวก่อนนะเดี๋ยวแม่เงี้ยเมา มันติดแล้วนะ มาเธอถึงเอาฉันไปเอาอันมาอันใหญ่ฉันมีไม้อันใหญ่ดึงได้เอา Baru-baru ini ada kejadian yang bikin merinding. Ada pria bernama Somchai Subdang. Saat itu sedang menonton TV pada Selasa sore. Dia mendengar suara aneh di balik dindingnya. Karena penasaran, akhirnya dia menyelidikinya. Dia menempelkan telinganya di dinding. Dia merasa ketakutan ketika mendengar suara desis yang mengerikan di dalam dinding di rumahnya di Bangkok, Thailand. Dilansir dari Daily Mirror pada Kamis, tanggal 15 Maret tahun 2018, Somchai kemudian memanggil tim penyelamat. Mereka lantas menjebol dinding menggunakan palu. Cuplikan yang mengerikan menunjukkan saat ular itu terlihat dan petugas berusaha mengeluarkannya. Saya tidak takut dengan ular saat terjebak di dinding. Tapi saya takut jika ular itu masuk ke langit-langit lalu turun dan menimpa saya saat tidur, katanya. Petugas menyelamat Bangsem mengatakan ini bukan tempat yang biasa sebagai persembunyian ular. Kami pikir itu masuk ke dalam melalui celah di dinding, katanya. Ular piton itu kemudian dimasukkan ke dalam karung dan dibawa pergi untuk diserahkan kepada pekerja satwa liar di distrik Tungkru untuk melepaskannya kembali ke alam liar.